Sakhe ango kasudi hino chwngno. Sakhe ango. To ai babo chwng kasuna gari phiya twi kwrwi chini nogo. Current bo kwrwi hino sata kaisa. Sabo kasudi thai kwlang? Babo kasuna kon thai kwlang. Kasudi thai kwlang. Kaisa kaisa khe sade. Acha, borok se kasuna hwnkha ba kasudi thai kwlang kha ta. Current. Saja saliya chwng bo chwng phone nai khe borok ma tam nai to. Acha, do abor ya, ang to aro no phai jablo. Abo to alada, ano sana ba tam ghotona sari. কারেন্ট অফিসের লোক আইছে, এরা একটু শান্ত। প্রতিনিধিরা ডিউটি কি? চেয়ারম্যান আছে, ভিলেজের চেয়ারম্যান আছে, এমডিসি, তারা 50। Chwng twi bo maya. Twi bai. Number tong. Number ano kisa jekunu somoy problem hwnkhe borno phone khayawi. Number kwlang di, ang number kwlang di. Number sidi. Jekunu somoy o kunu problem hwnkhe current ni jodi 24 ghonta bising maya hwnkhe ano sadi. Phone kwlang sina rek de. Phaiya hwnkhe bo tei saudi. Phaiya hwnkhe ang sano ang direct action nanai. Ang to semya ghotona. Ang hota cha ang promotion sing usta kono kai sao. Solar feeder chalu no maximum no. Ang ghotona semya ang orni. Number or paran borok mas kang sini ya. Ang to bising ya. Ang number sidi nine. Acha, borok norokno bari bar sar kanai sao, norok kuno respond ya, ni bahai abo. Norok tamni bagwi lama kasu sadi. Current kwrwi, twi kwrwi, current kwrwi, mani ya, 3 din, 4 5 din pore current. Satta kaisa khe norok twi mani ya. Norok oro buphuru ni simi. Norok buphuru ni simi lama kasu mani? 10ta ni simi kasu lai mani. Hwnkhe norokno kebo phai da na phiya? Takhwno kebo phai na phiya. Hwnkhe norok aswk sapta kaisa current kwrwi twi kwrwi norok boroni twi nwnglai tongkha sa? Nongni oro MLA sabo? Nongni MLA sabo? Biswaketu. MLA sabo? Biswaketu. Oh, hwnkhe tabuk phano borok kunu phainai phai kotana. Hwnkhe norok tabuk mo lama rosanani bagwi sabo phainani nang, sabno nasinglai tong? Borok ni mangsa khai se current abo. এই যে 7 দিন ধরে আমরা এখানে কারেন্ট নাই, জল নাই, কোনো জনপ্রতিনিধি আছে না?